Löŋ cɔɔr rɔt ëbɛ̈n, ca löŋ cɔɔr rɔt wei, ayan cïn kë luɛl ke. Pɔl, ca yɛn dä, yï Pɔl. Na yïn të yen kë cuk ja guɔ röm, ka path apɛi, taban wok aa kɔc Rakuba Entertainment, wa cï la aɣeer can buk kɔc aa thiëëc thok. Ka yen yïn, ɛn ë la baai tën ke yïn. Rin ba yïn jal a thiëëc thok të cït të le wek thun të ka loi röt. Ke yen wïc bï röt ja kaŋ lueel, tën kɔc kɔc kek daai, Rakuba Entertainment Broadcasting Corporation South Sudan. Wïc bï röt ja kaŋ lɛ̈k kek taban. Tën wek kɔc wek daai, Rakuba Entertainment, South Sudan Broadcasting. Raan en jam kueek tën, ë raan ë cɔl Professor GMT, raan kɔc yen lecture. Ka thii röt looi hotel yic. Raan Juba tën, South Sudan at large. Okay, thank you very much. Wek kɔc daai alɔŋ Rakuba Broadcasting Corporation, South Sudan. Kënë, ee raan cɔl Professor GMT, kan ca guɔ piŋ de cït të yen ka ke luɔi thïn. Ka mën cï a rɔm ke yen gïk yic ëtɛ̈n, abï kuany Professor. Acuk piŋ lɔn ata det coronavirus, acï kë cï bɛ̈n bei tään yic. Ka wïc ku buk deet yic tɛ̈n ke yïn coronavirus le tueŋ kada, saidu, ku jɔl a ke lueel ake Valentine's Day, ë cït bï la tueŋ kada ka week ya. Akuc ba lɛ̈k kɔc kek daai, Rakuba South Sudan Broadcasting Corporation, ku bïk piŋ. Okay. You know, kën coronavirus connected with the Valentine Days, I don't see any problem there. Cïn mushkila ben ben. Taban, kë cï tïŋ kë cï coronavirus looi tën these days, acu gam fursa. Jesu! Kë cï wok, eh? Wok celebrity ka. Wok wɛ̈t akuma dhiëkä. Ke wɛ̈t dhiëth thiek kök. Wok wɛ̈t dhiëth thiek kök ka. Kuat dhiëth cï bɛ̈n bei kën. Kuat cï lɛ̈k tuɔk kën. Kuat ŋom ke jiël. Wok aa lac kat bï. Wɛ̈t dollar. Wok wɛ̈t dollar. Acu wok kony pɛi. Asa mïn atïŋ ënë, acïn ka bɛ looi. What? Cïn ka bɛ looi, taban kan cïn luɔi, luɔi thiɔ̈k. Ku, so yïn jal rëër bɛ lanu. Ku ma dhatu ŋuɔt ë wo dɔm. So we ku jal a nyaai tën. Ku ke yen enjoy ke girlfriend ka. Asa, cïn nyan të tïŋ tën. Ma laŋ nyan de të tïŋ ka de cï agup tat thïn, lo la ka de tek ɣɔn kënë ŋuem ku le tek ë thar ku le yop ë nïm. Kan ke. Yen nyan këde? Eh? Kɔc kɔc ben thïn. Ca lo këde? Ca lo ye. Kan cï. Aca lo la. Bärä ŋiëc nyuɔ̈th ɛn apath. Aca ŋiëc looi, eh? Looi de dɛn cök ya dɛn cök la. Ee cak tök kën. Gaat kën. Ee ca ɣet, ca cin, ca ɣet thïn. Ku dɛn cök la. Ku bɛn cök dɛ̈ɛ̈r yen. Yɛn dɔm. Yäth thïn. Luɔɔk. Will you keep quiet? Hä? Ee, la cök. Ke ca dɔm bä yäth lɔŋ kalɔ. Ku tïŋ cök kën bɛn yäth lɔŋ kalɔ. Ku jɔl, hä? Weh. Garaŋ? Ɛn jan gon, këde yïn. Ɛn cï a taban. Ma ke ɛn jɔl la. Doro, doro, doro. Yan, këda yïn Professor GMT min cï jai yɛn däm. Hey, ku nya la gal Kenya yen apiɛth hotel. Cök kën bï dɔm yäth lɔŋ kalɔ. Ku tïŋ cök yäth käŋ yan aliu ku jɔ lo kalɔ. Hä? Ku. Ku abï ja rɔm keek path. Na raan dɛ̈t a tïŋ den cï Sudan Dɛŋdït de yen ë ŋadï kën. Sudan Dɛŋdït. Oh, Jesu! Ko nak piny. Arɛl bas wär ka cïŋ nak piny. Aye, na cïn a. Aye, mi te mi. Ama bï kan Junub Sudan aka cï kɔc dhal wär ka ɛn mɛn ɛn sura pot bï ɛn jäl thïn. Aya wïc dït la këtɔ̈ la gudel tën ku jɔl a kac kac an aliu. Kama ŋu cïn arëër acïn jiɛɛm ŋu loi röt. Ama ka jɔ aye muk jiɛɛm. Aye mi te mi ba mi. Telefon ku jɔl a cïn ba arëër. An mi ma path wär ka. Wa bï ja bɛ rɔm nhiak da. Aye, aye, aye. Kuec. Aya. Ye Sudan. Sudan ni den nu je yuk min cien jiɛɛm, cï jiɛɛm a gurur ga kene cïn ŋu. Cï ŋin kene ka dhal yam. Cï kene rat ni. Cï na. Awuc bu de ye. Kere le ke cïn telefon kene. Raan bɔ̈ raan tɔ̈. Cï jiɛɛm coronavirus.